Ini mesin yang baru masuk ya, baru kita beli. Ini LCD yang udah kita tes, yang udah oke. Kita coba nyalain. Dia hasilnya garis, terus dia mati, ngeblank gitu ya dia. Kita coba sekarang tes pakai mesin kita ya. Ini mesin kita yang touchscreen-nya nggak berfungsi. Ini mesin kita yang TS-nya nggak berfungsi ya. Dia tampil. Oke, mesin kita ini 4 LCD. Ini oke, 4 LCD ini. Kita tes ke mesin kita, ini LCD bagus semua. Cuman kita tes ke mesin yang baru masuk, ini baru beli, LCD-nya bergaris. Ini udah kita tes satu kotak kayak gini, pakai mesin yang ini, pakai mesin yang baru beli, tetap garis. Ini punya kita, mesinnya tesnya nggak fungsi. Oke.